Kalau Pak suami lagi batuk pilek, paling enak dibuatin minuman ini, Bun. Bikin badan jadi lebih hangat dan segar. Jadi pertama-tama tuang air dalam panci, beri irisan jahe dan masak hingga mendidih. Kalau sudah mendidih, matikan apinya. Aduk dulu supaya uapnya cepat hilang dan airnya cepat hangat. Di sini aku tes dulu dengan kelingking supaya tahu airnya sudah cukup hangat. Lalu masukkan madu, tambahkan air perasan jeruk nipis, dan terakhir masukkan Yakult. Ini alasannya kenapa airnya harus hangat dulu bukan panas, supaya bakteri baik di Yakult tetap hidup dan manfaatnya nggak hilang. Kalau sudah diaduk rata, ini langsung aja disaring. Pas diminum katanya rasanya enak banget. Tenggorokan langsung adem, badan juga lebih ringan. Ternyata campuran sederhana ini bisa bikin badan jadi nyaman. Yuk cobain juga, Bun.